teeme siis ühe ostu ära ja ostame siis Eesti müüjalt Eestisse narkootikume. Kanepit, kokaiini, MDMA-d ehk ekstasi põhiainet ning LSD-d. Siseneme taas tumeveebi. Kuid võimalik on tellida 100 doosi LSD-d 384 euro eest või hoopis pool kilo MDMA-d. Mis me siis teeme? Ostame kokaiini või LSD-d? 10 out of 10 and you read Estonia and I don't. Nii, läks väga hästi.